Me le uaisei a tekingek bo ltobed er a ngereker a beluu. Me a ungil sueleb, ungil tutau, ungil sueleb el mei er a rokui el viewers er a TMC. E tia el program er kemam er chelecha el tutau a diak le kausisechakl, don't misinterpret er a program er kemam. Tiang a campaign hour er a Moses Uludong el ngii a number 6 er a Senate. Number 26. 26, oh. Number 26. E me ng kmal klou, kmal ungil a rengmam el mo sebechem el kuk ousbech er kemam me kede mesaod er a uldesuem el kirel a beches el government el bo dotuu er a chelsel. Me ng a kot el me uldesuek el kiung el eko er kau, me ng ngar er ngii a kora soam el kmo, e mdung, e ngak a di okiu el mei, di oker a ikel soak el oker. Kumdasu e ng klou er a beluu. Me a ungil sils el mo er kemiu el rokui el mo sebeched el dmak er chelecha el taem e ngak a kmal dmeu a renguk el mer tiang e kuk mo sebechek el otobed a ikel tekoi el ngii a ngak a oumerang er a ikal meketeket el rak er a klengar er ngak el meklou el tekoi el kangkester er a beluu a Belau er chelecha el taem, me a ikal mera el mle eua el rak. Me ak mereng a sulel ngka el rubak me a rechad er tia el blai el mo sebechel el meskak a techall. Me ak mer tiang e kuk mo sesei el kirel e merekong e a betok er a ikal uldasu el bo kultobed er chelechang a bla kulekoi er a sel program er a Kausisechakl me a sel ta er a program er ngak er a ikal merekong el rak. E ng ngar er ngii a beches el ngar er a chelsel, te orrenges a rechad er a beluu el melekoi er a ikal merekong el rak e me ak omdasu el uasei ak mo tobed. Me kom kmal mesaul er tia el techall e a uchei, ora idung e di bo knguu tia el techall e ak kmal mereng a sulir a tirke el chedad el ngar er a Guam er a se er a Independence Day, mla er ngii er a celebration er a Guam er a 12, me se mla er ngii er a Saipan er a Itelis, me se er a Sabadong. Loldewa, oldanges er tia el sils er a 3 el rak el dokurits. Kmal, ak mlo me ak kmal ulemes er a medad, e kmal mo sel chimo a tekoi el kmal mo ochotii el mer ngak, sel bltikerreng me a dmolech el uldasu a oumerang el kirel a beluu er a Belau. Tirke el chad el kmo se betok a rechad el kisterir el diak kudengelterir. Di kumes er a ikel 16 el budel el mle er a sel bai er a Belau er a Dededo, me sel di kuk mla er ngii er a sel park er a Saipan er a Sabadong. Sel bo lemodak a rechad, ngak a ulemechur er a rechad, ngak a chad er a news me soak a ulemechur er a rechad, ngar er a ta el telael er a rechad el kulemechur er tir el mer sel lo. E a Saipan a 5 el dart el chad. Betok er sei kid a kstop el. Me ng rokui el almost el, diak aika sel reng er a Belau. Sel kumes er tir a teletelir, me a omelekingir, aike el tekoi el mer ngak el kuk kirel a campaign, me a kuk kirel a beluad. A kmal di tekoi er a Belau, me ak kuk er a bebil er tir el uase, kemiu ngera me kom mla mer tia el kiei er tia el mla mo okedei e ng okoua el rak, e dirk melemolem el oba Belau, rengud kom ngar er a Belau. Me ak mo er tirka el bebil a kmo se a renguk kom ngar er a kermaliar. Me sei kid a kmal chimo er a tekoi el kmal impress. Ngak e dirrek el kmal ngildechii a uldesuek er a kirel a betok el tekoi. Ngak a kemiu a medengelkak a kutumtum er ngii er a years and years, betok el rak. El uase mesengkio, lak mesengkio el oeak a rasech, klauchad, mesengkio el oeak a uldasu. E ng di ngak a medengei el uase tiang a ng diak el sebechel el tekoi. Me ak kmal ng ulebult a uldesuek e rrang el uase, diak. Ng kired, oi, remut er a klau, sel debo, sel destri a chad, uase, ei, ka obekuk, ko llek a lechub, ke in-law er ngak a lechub, ngilsukak er a tekoi me ak kmo, diak, sei kid a. Me ng chimo er a tekoi el soak el ochotii, el uase ng diak, klou a ultutelel el tekoi el sei a oldak er kid, a klebelau er kid, er a tekoi el doruul me a bo er a obis er a buai. Ng diak, me ka kuk di kuker er kau el uase, ke mla mo kongei me sebeched el, sebechem el part er a tia el junket trip er a suub a suub ke mengilt. Diak, ngak a, ak mla er sel trip el kmal di mle bedengek, ng di sel bo kuk debo er a tekoi er a omerael. E ng chimo er a tekoi el ikel meklou a ultutelel el tekoi, a lsekum ke ngar er a omerael er a kabelment, e diak el kirem el campaign, e diak el kirem el meruul a ureor er a bedengem. Bo mngar er a obis er a kabelment, bo msenator, e tia kid a chimo a tekoi ngar sel, ikel 16 el tekoi el bla kudasu el meklou el tekoi el bo kudmokl e ureor el kirel a lsekum ak mengiil. Ng stop, ng diak el kirel a rechad el ngar er a bab el chad er a kabelment, me a ngii di el chad er a kabelment, el ousbech a mlai er a kabelment, e meruul a urerir, oltak a rengelekem a ikelesia, mo er a chei, me a lechub te merael mo er a buai, mo er a ikrel Belau. E merekong, e campaign el kirir a kohosia er tir, tia sel kmal mera el mekull el tekoi, ng di mo er a tekoi el kumdasu el uasei ng kirel mo meruul a llach el stop er ngii. E kirel mo meruul a llach, e le ke sebechem el ngar er a Olbiil er a Kelulau el mesuk a kmeed el ngar er a 100,000 el office expense me a salary, e ngar er ngii a full time el urerem. O, ng mo er a tekoi el kirel de clean up er tia el beluu. A kumes er a brochure er kau, a ta er a ngar er a chelsel a se kmo, a ta er a bo moruul er ngii a mo mengetmokl er a llechul a beluu, e mo oltirakl a llechul a beluu. Uaisei. Ka ngera me a uldesuem el kirel tia el. O, kid a medengei. O, a otutel a llach e rak a medengei el kmo a Olbiil er a Kelulau a ta er a kmal mengerodech el kirel aikang. A otutel a llach a kot el klou el mondai er a chelsel Belau er chelecha el sils. Ng klou er a tax, a PGST me aika el rokui, le ng diak a ngerang, a lsekum a llach a diak el mutaut, e ng metemall a keizai, e metemall a delengcheklem, le lsekum ka a ngar er a blim el di remremochel, le ke medakt a kloklem, medakt a omad, me medakt a rechad el temellau. E ng diak a sebechel el ungil a klengar er kau, me ng diak a ultutelel a ngii di el tekoi. Me ng klou a ultutelel el uasei a otutel a llach a klou a ultutelel. E kirel mo mechudel a ikel obis el uaia Ethics Commission, me a uaia Ombudsman, me a Public Auditor, aike el oltaut a llach el cheldebechel, a kired el mo dak e kudmokl, e ruoll a llach. Me ng mo sebechel el mo taut a llach er a Belau. E sei a klou a ultutelel a lsekum ng diak mo taut a llach me a blil a bulis, a kirel meruul a ungil organization el kirel a blil a bulis. El mo sebechel el mo mekedmokl a omerreder, me a deruchall, me a ua tia el blil a kelebus. Ng mla mo melai a rak, mla tela rak, 8 years, e dirkak bo lemerek. E me sei kid el omes tirka el diak el ua ildisir a rechad el kelebus, el kmal mekngit a teletelel a klengar er tir. Kid a handle er tir. O, me ngak a ngar er ngii a kelebus e ng di nguu el mle er ngak el, sorir el mengedecheduch er ngak el te omes a metacherbesul. E a kuk bong e ng diak el sebechir el ikak me bo kumes er tir. Me ng chimo er a tekoi el uasei ng kirel kudmeklii. E kirel mo er ngii a iosang, e kudmeklii el mo ungil, me a remeduch el chad, me a rungil chad a kirel mesois, e te organize er tia el blil a bulis el mo ungil, me ng mo kldmokl a otutel a llach er a Belau. Se er a oblechoel el se er a omechad er a news. E a ta er a kmal mle blechoel el mo luches er ngii er tia Belau, ng tir a hospital. Ngar er ngii a babier el tuobed me a ngerang, me a ngerang, me a ngerang. Me a kumes er kau, a ta er a program er kau a uase, tekoi er a health er a rechad er a Belau me a hospital, kau mo ochotii a osengem el kirel sei. Ng diak, ng kirel bleketakl. Kid el rokui a kongei el uase ng kirel mo er ngii a beches el hospital. E tia el hospital ng ngar er ngii a diak modengei. Kemam a mle chad er a negotiation er a 1993, e osisebei tia kid el tekoi er a beches el hospital el dimlak el ngar er a chelsel a tekoi er a compact. Me ng mlo meruul er ngii, a ta er a ki mo lekoi er ngii a uasei, ng diak el kirel ngar er a Meyuns. Le a kot e ng cheroid er a Oreor, me a lsekum ng mo er ngii a typhoon, me a lechub ng mo er ngii a emergency me aika, om ngar er a Ngermid el mong, om ngar er a Babeldaob el mei, e cross er a did el mong, me kirel el mei er a chelsel a beluu er a Oreor. A hospital a sel moliuekl er a beluulechad. Kom kmal, tirke el mla meliuekl a medengei a hospital a kirel ngar er a rebetok a rechad er ngii. E a hospital a kirel meruul el mo er bab. Ng diak el terakl el uaisei el ngar er a Meyuns. Sel ngar er a Meyuns a kmo kom omes er ngii, e se resort. Se teletelel a resort, kede di merael el mo medengei el resort. Me ng kired el rullii a beches el hospital el mo ungil, el ngar er a chelsel Oreor. A kumes e ng ngar er ngii a petition el merael er a rechad er a Oreor el uase, ng mo er a Oreor me a kuk uase ng mo Airai, te uase a leko Airai a mla nguu a chutem el mesterir. Ng diak el make sense. Ng kired el telkib el mo, aika rullii a hospital el mo ungil, e ng di for the time being er a next 4 years, e kired el kudmeklii sel hospital. Kired el mo udoud el smuk, le ng mla mo betok a smuk er a chelsel a kudmeklii tia el mo ungil. Le ng mla mo betok a ududed. Ng uaisei, a kumes er a uldesuem el kirel a tekoi er a chutem. Ngera uldesuem, ngera problem er a tekoi er a chutem el momdasu e ng kired el kudmokl? Land reform policy. A tekoi er a chutem e rang a, ak mo melekoi el kirel. E ak di mo beches el ouchais el uase, telkib el ngar er ngii a sesei el klemedengei er ngak er ngii. Le ak mla chad er a llach el mesaod a tekoi er a chutem er a bita me a bitang. E dirrek el mla governor er a Ngchesar el kidmeklii a chutem, register a chutem er a Ngchesar me ak meduch er ngii. Me ng kirel meruul a tekoi er a ureor er a chutem. A kot e ng kirel meruul a de mo doseng policies. Aike el meklou el kerebai er a ureor er a chutem. Me a ureor er a chutem a kirel mo bleketakl el uase, el aika el chutem me ng ngera moktek er ngii. E kede mo meruul el mekerang. E a kmal klou a ultutelel el tekoi er a ureor er a chutem. E tia kmal di kungerodech er ngii er a, me ng mo betok el rak. Se a dekot el mo Republic er a 1981. Ak ultobed a uldasu er a Olbiil er a Kelulau a torreked. Le ng kirel mekedmokl a ureor er a chutem. A chutem er a buai, ng mekerang e dongedmokl, e mekerang e dorous el mo er a rechad, el oeak a lease, ng homestead, ng oeak a land use right, ng mekerang, el kirel a moktek er a ngerang. Me ng dirrek el, a tekoi er a lease er a Belau a kmal meketeketang el diak el mekedmokl a llechul a lease. A lease, kede oltobed a lease, ng di kirel ngar er ngii a llechul. Me for example, sel de mlease a chutem el mo er a rechad er a ngodech el beluu, 99 years. E ngii a sebechel 50 years, sebechel 30 years. E ng di sei kid sel lebong e ng rullii a llechul el uase, e a lsekum a rechad a lease er a chutem, e diak lousbech el claim el rak me a llechul, e ng mesul. Especially aike el chutem el dodengei el uase ng mla tuobed el lease el mo er a rechad er a Sina me a rechad er a ngodech el beluu. E ua, e a chereomel el mei er chelechang. E a rechad er a Belau a diak a kloklir. Ng kired el rullii a llach el stop er sei kid. Me ng tiang a kmal klou a ultutelel, me a dirrek el ikel chutem el mo er a state. Sel mla mo iuid aika el chutem el mo er a state. Ng di kirel meruul a kerbai er a usbechel a chutem, me a lsekum te mo oltobed el lease, oltobed el homestead, mekerang. E ngak a kmal diak kudengei el uasei, ngera me ng diak a homestead er a Belau. A homestead a kot el klou a ultutelel e domes er a Merikel a uchul me ng sisiich el beluu a homestead. Ke nguu a chutem, a chutem a buai me sechad, e merang, ng kirel kudmeklii a 75%, e a lak e ng kaer. Me a uchul me a beluu er a Merikel a mlo merael el beluu, me ngak a dirk mla Saipan el mei. Ta er a uchul me a Saipan a kldmokl a oba Saipan me a Saipan er a usbechel a chutem, ngii el ngar er ngii a homestead program er ngii. Me ng kired el mo kudmeklii a homestead program, me a lease program, me ng ngosuir aika el state. Le ngak a mla governor er a state, e mla omtechei er a bebil er a state er a Belau er a tekoi er a chutem. Ng kirel a omkedmeklii a tekoi er a chutem me a dirrek el kirel mo er ngii a llach el kirel el uasei a chutem a lsekum mo tuobed el mo homestead me a lechub e ng lease me a lechub e mo ousbech er a land use right. Ng kirel mekedmokl. Ng kirel mo er ngii a dengki er ngii, me a rael, me a sewer, me aika el government, mo klou el government a oungerachel. Le ng diak el sebechel aika el state el ng kmal mechitechut. Me ng ta er a kmal klou a ultutelel el a good example a oltobed a lease. Ng kirel mo mekedmokl er aika el state el uasei, next 4 years, mo tobed a udoud el mo er a state government, mo ousbech a chutem. El uasei, ng chutem el kirel a business, ng chutem el kirel a delengchokl, el tobed a udoud el mo er aika el bek el state. Derellii el next 4 years, 1 year e ng kuk tela el state, e bo lsebechir el me a udoud el mo meruul aika el state ka bo loruul aika el chutem, bo ledevelop aika el chutem. Di diak a ududir er chelechang. Me ng kirel mo a lsekum ng kuk mocha business, ng kom lease el mo er a meklou el kombalii, e ng ngar er ngii a teletelel. E mdu el uasei a lsekum ng kuk sebechir el mo develop er tiang el chutem, e sebechir el nguu a dengki me a ralm me aikang, e lak mharau a tax el kuk tela el rak. Me ng aike kid a ikel kired el mla, aika kirel meruul. Me sel llach el tilobed el uasei a ng diak el sebechel a chad el di mo lmuut er a 1989, el sebechem el claim a public land. Sei kired el suldii. E ak mla kmu er tia el program er a mo, me a program er a, ng diak a beluu er a beluulechad el stop er a rechederir el claim a chutem el olab a kabelment el uleak a biruk el teletelel a mei. El a Oreor a kmal example, e ngak a kmal mla er a, omtechei er a rubak er a Oreor. Alii, a chutem, aika register er a Daicho, ngera klou el rubak er a Oreor. A lechub e individual or ki mo mechitechut. Me a Ibedul a kmal mes a rengul me ng oldibel el chot, omedai tirka el mekekerei el judge. Ng di ki mo mechitechut. Le because a trust er a government a ousbech er ngii el mle lease out er ngii. Because e te ua rechad a Siabal a ousbech er ngii. Ng di a Siabal a ousbech er ngii, e register er ngii er a rubak er a Oreor, e ki mo mechitechut. Me ng kired el nguu a chesmerel, el se ngii di el chad a sebechel el claim, mo er a chad. Le kom mechitechut er tia kid el date. O, mo el date. E a constitution a lenguu a isei er kemiu me ng clear. A constitution a uasei aike el kot el eim el rak, se er a bo de republic, E ng kedmokl a llach el oluut a chutem. Ng dimlak el dulu el uasei ng kedmokl a llach el stop a oluutel a chutem. Oluutel a chutem. Sei a kmal first thing, a lsekum ak mengilt ak kmal uaisei, ak mo meruul er ngii. Uaisei, e le ngar er ngii sel statistics el bla de receive er ngii el uasei a labor er a Belau a mla mo oumesingd el chad er a ngodech el beluu. Uaisei, uaisei. E kesai el chad er a Belau. E a rechad er a Belau a bai meseked er a minimum wage. E tirke el chad er a ngodech el beluu a retoktang me a renurse me a resensei me a reengineers me a rearchitect me a relawyers me a ngerang. Ak omes er tia el, ak uasei ak mo omes er a tekoi er a employment me a labor er a Belau, ka mo ochotii a uldesuem el kirel sei. Diak, medengei el uasei ngera ta er a mondai er a rechad el kirek, especially ak medengei tir el mle ngar er a bab el chad el kmal mle kesimer er ngak, se er a kumengeseu er a rechad er a Continental Hotel, me a Bankiam, me a MIC, el olengasech a ududir. Se er a kbo, le te mle olengit er a, le kulemes a ududir, mle ngar er a 50 cents an hour, 45 cents an hour. Me ak mlo olengeseu er tir el mong, e tirke el chad er a Merikel el mle merreder er a ikel kombalii el klalo a chetirir. Me ak mo er tir el uasei, kom mekerang er chelechang a rechad er a Merikel a mesuk a ngar er a teblo el kluk an hour. E a rechad er a Belau a ngar er a business er kemiu, klokliu el chad er a Merikel, e mesuk a 50 cents an hour. Me sei a uchul, e tirka a chetirir a uasei, e diak a sick leave me a annual leave er tir, me aike el rokui el kumes er ngii minimum me a lechub e sel kot er eou el klungiaol el mo er a rechad er a ureor er a beluu er a Merikel. Me aike, tirir a ikal kombalii me a uchul me ng mo er ngii a strike. Me ng klou a ultutelel er chelechang, e ak mla mes er a personal law er a Belau me ng kuk di address er a rechad er a government. E diak a standard el mo er a bek el chad el oureor er a private sector me a government. El uasei a lsekum a chad a mo oureor, e tia kid a ududel a telang. E merekong, e ngar er ngii a insurance hospital er ngii, e ngar er ngii a sick leave er ngii, me a annual leave er ngii. E dirrek el ta er a meklou a ultutelel el kirel a ureor, a kmal kirel el mo er ngii a sel el body me a ua a government. Tiang a mla er ngii er a ngar er a mong el Public Service Commission. Ng sel chelechad el ngar er a government el olterekokl a teletelir a rechad el mo oureor me a urerir, me a lsekum a rechad a mo merek. El board el ileakl el diak el ngar er a eungel a ikal ministry me a ikal e ng mo mengedmokl er a rechad me sel lsekum a chad a mo oureor, sel mo apply a ureor, e sei kid el board a mo omes er ngii el uasei ng qualified me a lechub e ng diak, e merekong e tebedii sel list el uasei ng mo er a minister el uasei mo hire er tir. Sei kid a kirel meruul el board el mo regulate er a rechad me ng diak a ikel tekoi el uasei ng ngar er a helicopter, me a rechub a rechad, e kid a medengei. Betok a rechad el oba obis er a government a hire a rechederir. Me a betok el chad disqualify. E diak, e kired el suldii sei. Me a president er chelechang, e te uasei kom medengei, ng diak. Te sign a personal action er a rechad. Ng kirel a personal action er a rechad el mo er a body a ileakl el chad. Te ikang me ng diak, me a lsekum a chad a file. Ng sei ng mle ngerang, Clay? Civil Service Commission. Exactly. Me lak mo sa ua ngkal merreder er a bulis el chad er a Merikel. Ng ke kmo ng mla er ngii sei kid el board. Ng dimlak a sebechel, ng dimlak a sebechel qualify. Kede omes, aika medengei el uasei ng di disqualified. Ng di mulak er kid. O, me lomulak er kid, e mo, e a president me a rechad a sain er ngii, mo ikang, e mo er a Merikel me mchiuaiu, e kid a kaiudiu er tiang, e a rechad a kaimekmad me a tengerenger a mo er ngii, e diak a sebeched el mekerang. Me a uchul me ng kirel mo er ngii a Civil Service Board el olterekokl a teletael er a ureor. E ngak a uldesuek a uasei, ng dirrek el mo involve er a private sector, ng dirrek el mo omes a taem me a labor, me ng diak di sel debo er a, kau mla hire a rechad, ng diak. Sel debo er a labor, e kuk mo er ngii a problem er a rechad, e mo tirka el buil el kuk sel chief er a labor, te exchange aika el deruchall e kid a stuck. Me ng meringel a do. Ng kirel sei kid a ta uldesuek er sei, e bo er a idung a uchul ak telkib el medengelii a teletelel a labor situation le kmal mtechir a rebetok el chad. E mla meruul a personal action er a rechad, me a ikel uai a personal policies er a Koror State, sel ika a kuruul er ngii. Me a Ngchesar me a betok a ikel state kumtiak meruul er ngii. E mla mtechir a rechad er a loltutakl er a employer, e dirrek mla mtechir a employer el mlo tutakl er a rechad er a ureor. E le sel ngar er ngii sel soak el di deluut el go back el mo er a tekoi er a hospital. Me a tekoi er a llach el. Ka mlo tutakl el oltobed a information. Uaisei, oi. Obo mechad er a Olbiil er a Kelulau, kam kora uase. Se ke mekerang e le ng a llechud a sebechel a ngii di el chad el otobed a ngii di el information unless e ng security er a beluu me a. Uaisei. Ka se ke milekera er ngii. Se ke mesaod er ngii? O, ng diak, sebechek. Okay, e le se, kid el ki ngar er a kort er ngii, e le ngak a mle appeal er sei, le ng kmal a simple situation. Ng ngar er ngii a toktang el Doctor Lina. Di er a Canada, French Canadian. El mle toktang, mle ER doctor. Telkib, ak mesa ngak telkib el kora mereched a bdelul el redil. Ng di mle report er a rechad el mla er a hospital el mo er a, ng mle complain. E diak me ng mo tuteklii. Me ngkang a mo medakt me ng mei er a obis er ngak, me ng uase ak kmal medektang, ng di ka kid a klemerang. Ng olecholt er ngak a siasing me a report el, me ng ak mlo medengei ikei kid me ak dilu er ngii el uasei, aika kmal serious el tekoi. Me ng kirem el go through er a mo olecholt el mo er a merreder er a hospital. Ng uase ak mla olecholt el mong, e chelecha te omekdakt er ngak me te mei er a apartment er ngak, te omelengodech a sim e ka me ak omis. Me ak subedii a government. E ak subedeterir e te uase, aki mla rullii a ultutakl, ultutakl er ngii. Me ak uase tia kid a teletael, me ak uase, aika kid a dilu er ngak. E ak dilu er ngii el uase, aika kid a kired el check, le aika serious el tekoi el kirel a rechad er a hospital, toktang. Me ak uase kele ungil, bai make sure, me verify el uase aika tekoi el merang me a lechub e ng diak. Le kumes e ng diak aika siasing. Me a report, ng diak sel kuk mo lak ngkang. E merekong e, te oisii me a kuk mle kirel a mesa er ngak, a lechub e ng kmo ng basech er a skoki e chemiis. El mo er a Taiwan, el mo er a Canada, le ng mo medakt er a klengar er ngii. E tia mo medakt e ak medengei, te rullii a ultutakl, ultutakl er ngak el stop er ngak el oltobed a news. Di kuk uase aika kired el, oi. Te uase ng diak mekul a mo oltobed a isir a tir a rechad, individual. Me ak mo aika el chais, ngkang a dilu el kuluchais aika. Aika kid a evidence. Mekerang. Me te otuteklak me aki kot otutakl er a kort er chelechang. E sel kuk tekoi er ngike el buik er a Imeliik. Chelecha sei kid a ta er a kmal, ikel kmal meringel el tekoi el tekoi er a kodall. E kmal bleketakl a llach. A llach er a Belau a sel lsekum ng a chad a mad, e ng ngar er ngii a kora question me a lechub e ng kora rraureng el kirel. A kodellel. A kodellel, e ng kirel mo er ngii a autopsy. Autopsy sel mkat er a bedengel a chad e sirabe el uase ng kmal milekera a mad. E merekong e a doctor kuk ua tia el rirellii a kuk beches el part er sel llach el SPCE el uase, e a lsekum ng mad el oeak a suicide, a lsekum ng di ngii el mekodir, e ng kirel mo er ngii a autopsy. Me chelecha a rechad er a government me a report er a rebulis a uasei, tia mle suicide. Oi, ng dimlak el di, oi, dimlak el ngar er ngii a ngodech el rolel e mlad. Me a tekoi me a chad er a llach er ngike el redil, me ngike el redil a uasei, please e mrellii a autopsy. E diak lerellii. Le te uasei ng suicide. Me sel kuk dosen suicide e di me mekodir, me a llach a kmal mla bleketakl el uasei, oi. Me a doctor kuk ua tia el luchesii a babier el mo er a merreder er a hospital, me aikang, e mo er a Attorney General me aikang, e ng medechel el mei er chelechang. Me ngka a redil a uasei, me mrellii a autopsy er ngkang. Me ng lak bo mo lak er ngii, e kuk a rebebil er ngii me a ngka el grandparents er ngii a uasei, ng mo kirel mo mengemeldiil e mo medakl. Me te mo, tia kid el mo mondai el mo, e te mo nguu er aika el choitii a tekingel a delal, e nguu el mo doklii. Me chelechang merael a, tia el merael a kerrekeriil. Merael a kerrekeriil el uasei, bo mkisii ngkang. E ng ngar er ngii a case er a Belau a kmal meketeket. A case er a Irrai, me a case er a Imeliik. E mlo delkull a chad, e te mo dirrek el mlo er ngii a uaisei el mondai, e a rebebil a uasei ng mo medakl, me a rebebil a uasei ng diak. Me ng mlo medakl, e te mlo mengiis er ngii, e mo metik el uasei ng dimlak el di ngii el mekodir, ng mle suicide. Me a lechub e ng diak, ng dimlak el suicide, ng mle di ngii el mekodir. Kede kirel meketiit el mo. Kirel meketiit, sei kid a mo ultutelel a llach. E ak mla melekoi er tia el program er a Kausisechakl, e dirrek el mla melekoi el uasei, e mla oker er a president me a rechedal el uasei, ngka a kmo ng ngelekem e ng mekerang. A kmo ng ngelekem. E ng ngar er ngii a mondai, e ng mecherei. Ng di mla mo bleketakl er a Belau. A remechebuul, kid a remechebuul a tekinged a diak bo ltekoi. E a kumes er a remerau, me a remeteet, me a ngar er a bab el chad. E a lsekum ng ngelekir, ke kmo ng ngelekir a ta el mesisiich el chad, e ng loia er ngii a autopsy er ngii. Oh, I see. Okay, a kumes aika el uldesuem er a beluu er a Belau e ng ke semeriar el mo osiik a beches el udoud el mei er a Belau. Me ka me kmo sel uase ngera me ke mo, ngera uldesuem el kirel a osiik a beches el udoud, le kid a di, kede di mla er a grant me a grant me a grant el mo el tax er a rebebil er kid el mesiou er tia el government er kid. Me ng, a klengar er a rechad er a Belau a kuk kiei er a PGST me a ulekum ke mo senator. E ng ngera bebil er a uldasu el ousbech er ngii, ng diak desal tax er a rebeluu. Ng diak, ngak a kmal kora mechas a renguk el ngar er ngii a kmal ungil uldasu, me a tekoi el mla mekedmokl el mo llach, e ngar er a Olbiil er a Kelulau er chelecha el sils. Ngar er ngii sel uldasu el uase ng mo cannabis a marijuana el mo kar el mong me ng dirrek el mechiuaiu er sei. Ngar er ngii a uldasu el kirel a tia el tekoi er a gambling, casino, el oeak a melidiul. Me ng dirrek el ngar er ngii el mechiuaiu. E a domes aikang, betok el beluulechad a mla mekiis el mo lmuut er aika el ua Guam, a Saipan, te mla nguu a sbedel aika el sesebel a udoud. E sel kmal ta er a kmal mechas a renguk er ngii a sel oil er a Ngcheangel. A rechad er a Ngcheangel a oldubech er ngii, e ak mla mes a omesuub, ak mla chemuiu a omesuub, kmal tia el uase ngar er ngii me a gas a mla klou. Tirka el chad el mesuub el mla mo melai a rak el osuub er ngii. E di kudengei el uase ngera uchul me ng kuk diak el bo el tekoi. Sei kid a chimo er a tekoi, e ng di ka me de bo er a tekoi er a udoud. Ngak a kmal diak kudengei el uasei, kid ngera me ng kmal betok a ududed. E kede ak di uasei ng ua lak a ududed. Chelecha el sils e rrang e ngar er ngii a ngar er a 400 el miliol el ududed el ngar er a bank er a Merikel. El savings er a Merikel el ulterekokl a compact. E ngka kid a Surangel a mla mo nguu tia el compact el mei el 43 million a dollar er a next 20 years. Ng kmal betok a ududed. E ngar er ngii a savings er kid er a bank. Ngera me ng diak dekedmokl aikang. E merekong e kmal betok a rechad el meruul a siobai el meklou el hotel me a siobai el mei er a Belau el pending a application er tir. Me ng kmal diak kudengei el uasei kid ngera me ng diak dotobed aikang. For example, a kumes er sel 400 el miliol el ngar er a bank, e ngar er ngii a dollar el udoud er a compact el ileakl. Ngera me ng diak el sebeched el nguu a 50 el miliol el mo 100 el miliol el me debingir a chelsel 4 el rak el mo er aika el state government, el mo er aika el lousbech a chutem el meruul a ureor. Meruul a ureor er a sers, meruul a ureor er a omenget, el mo a ureor er a hotel. Ngera me ng diak el sebeched el mo remuul a llach el osiseb aika el hotel me kid a mo part owner e meruul a siobai. Ng kmal mechas a renguk le a kuchais er kau. Ak dirrek el mla check. Kid a locha kot el betok a ududed el kekerei el beluu er a beluulechad. Can you imagine a 17,000 el chad el kiei er a Belau, a 12,000 el tir a chad er a Belau el uaisei el di sel aika el ududed? Se me a uchul me ng mo mechas a rengud. E kid a kmal kurusi. O, e kid a kmal kurusi di a rod, e olsiseb a betok el tekoi me ak uasei, ngera me ng diak el meruul aika? Me a uchul ak uasei, a Olbiil er a Kelulau, ak di melekoi, a kot el mesisiich er a chelsel a kabelment er a Belau. Ng meruul a llach e a president a oltaut e a kort a omiich. Ngera me ng diak deruul a llach el mo er a Olbiil er a Kelulau, e ngar er ngii a 4 el rak, ng kmal kemanget el taem. E a kumes a record er kid, tia el merekong el Olbiil er a Kelulau, te ngar er a sel mo merek er a December, a January. A kumes er ngii, a iosang er tir, 8 million, a beches el iosang er kid, e kmeed el 8 million a bla spend er aika el 4 el rak. E le kede mekerang, e le ng diak el sebeched el aika kid el beches el uldasu el mla mei, me aika kid el ududed el ngar er a bank. A ko se ng di ikei kid, e diak dosaod a beches el udoud. Ng di ikei kid e kmal betok a ududed. Kid a rengud ng di. Di soak el ngoi kid el mo er a, ka mle chairman er a National Planning. I see. Er a bo er a 15 el rak er a mla. I see. 1989 el mo er a 1993. Ka mkora, a kumes er tia kede dirk lmuut el mo mrutech er ngii. E a kumes er aika el debate er tirka el beches el candidate. E ng kora mekelkak er a Belau er a ngar er a mong el sera el ngar er ngii sel moruul er ngii, ngar er ngii a Liberal me a Progressive Party. A omdasu sei kid el tia el uldesuem, le ng a dorrenges aika el debate el mla er ngii er a elii me a Ideliseb er a rechad el sorir el semeriar el mo olbiil er a kelulau. E ng chad me a ngerel me a soal. Ng diak a ideas el chimo. Ke mkora ochotii a uldesuem el uasei, ke mekerang e mo meruul er ngii el by yourself. A lechub e ke mekerang e put together a party er a Belau. O, e le sei kid a ak kmal meketeketang el omdasu er ngii, e kau me ngak a medengei el uasei sei a de mekekerei. E a Belau a mle blil el ngar er ngii a progressive me a liberal. E le chad a te mlo dmak e odak a uldesuir, e kaingeseu er a delongelir sel taem a campaign, e kaiungad er a uldasu. Me ng ngar er ngii a kringel speech er a uai a Indalecio Rudimch, me a speech er a uai a Lazarus Salii, er a 70s. El kirel a tekoi er a Belau, a tekoi er a lease me a Oreor me aika me ak uasei aika, ng kirel a kuk tekoi er a politics me a tekoi er a government. A kumdasu el uasei a politics a kirel organize. Ng kirel ngar er ngii a chad er a bitang me a bitang, me a lechub e ng edei el medal, el kaiungad er a uldasu, el mo omiich er a klemerang me a llemalt, me a sel sebechir a majority el kongei er ngii, e oltaut er ngii. E ngii a mo er ngii a ungil uldasu el tuobed. Me tia kid el ngar er ngii er a Belau er chelechang, medengei a blechoel el oldiu er tia el tekoi er aika el merekong el rak, e olengit el uasei, bo de kudmeklii a politics er kid el mo sebechel el mo er ngii a bitang me a bitang, me sebeched el kaiungad er a uldasu, e de kaingeseu er a uldasu el omiich er a klemerang sel taem er a sengkio, a rechad er a beluu el olilt. E sei, e diak el sebechel el mei er chelechang, me a uai a master plan el tekoi a, me a lechub e ng planning a klou a ultutelel el tekoi le kede omes er a uasei, e le tia el beluu a mera el bedul ker er a next 5 years, 10 years, e sel kbla er ngii a 20 years. Me ak milengit e ng eua el rak, ak mle chairman er ngii, Governor Ngchesar, President Etpison a tilkak. Me aki mlo dmak, me ngka kid el Tommy a mle vice chairman, Koichi Wong a mle vice chairman, e ng di Tommy a mle member er ngii, me a rebebil er a rechad. Aki mle spend a 4 million er a chelsel edei el rak, el rullii a plan el kirel a 20 years. Ng di kirel mo omuchel se de nguu a compact er a 1994. El oterekeklii el uasei a keizai el mo er ker, a skuul el mo er ker, a ureor me a settle. E mla er ngii a omesuub er tiang el mle meringel. E ak mle chairman er ngii a ki rullii. E aki mo odersii, e mle kirel Olbiil er a Kelulau el kongei er ngii el approve er ngii by law, a lechub resolution, e a administration a otungii. Ng di kede mle chetelau er a tekoi er a compact el kmal er a 1994 se a Belsis me aika el mo tekoi el udoud. Ng mlo diak lotutii. Me sei a uchul, ng di me a uchul a kmo sei, ng kired el nguu el okisii, me ng mo tia el beluu a mo er ngii a keikak er ngii, me a plan er ngii el kirel a next 8 years, e ngak a propose a 10 years. Me ng ngar er ngii a two terms, two 8 years ngak a chelsel, me ng kirel mo er ngii a lsekum ng diak, ak kmal ouchais er kemiu. Ngak a mle kiei er a Ruk. E mla mo, ak mla mo er a Ruk, e mo er a Ponape, omes er a Marshall, me aikel. Kid a rechad er a Iungs a lsekum ng diak de kudmeklii a ungil el uldasu el kirel a beluu, e aika el beluad a di metemall. Me a chelebuul a mo klou, me ng kired el kudmeklii a uldasu el kirel tia el beluu. A uchul, sel debo er a Siabal me a Korea, a uchul kede kmal, ika, ng blechob a rael, a siobai, me a kuk ngar er a siobai a ngar er ker, me a ngar er a siobai a ngar er ker, me ng kldmokl a beluu, me a uchul te mesisiich el beluu. Kid a lak de kudmeklii a plan er kid el rullii tia el beluu el mo delodau a tekoi er a chelsel. E le kmal kuchais er kau. Kede mo er a Ernguul Park. Kede omes a ikel bla building, el di katotaod er sei me a blil a ulekus, aika a kmo sei, aika a kmo kede mo er a omes er ngii, tia sel berrideb. Oi. Oi, me ng mla kired, aika el building er kid, me a good example. Kede rullii a capital er kid, e spend a 20 some million er ngii, e le ng bau, e kede mla mer a Oreor, e meleng a blai er a Oreor. Ng diak el make sense, e meruul a beches el blai er a Oreor, er a government. Sel lak a plan er kid, ng ua ikel tuobed er a, ngar er a bilas e tuobed, kede mo er a Imeliik, kede mo er a, omes er a ula, oi, uaisei. Uaisei. Me ng kirel meruul, ng di kirel oeak a llach. Ka me de bo kumes er tia el babilngel me a uldesuem, e ng betok me ng soak el kuk di melilt a ikel. A ta er a di blechoel mesaod er ngii a kumes er kau a ke mla lochesii el mo part er a platform er kau a tekoi er a sengkio. Uaisei. Ngera problem er a sengkio er a bdelum? Tia kid a, oi. a sengkio a kmal mla mesuub er tiang, e ngak a mla involve er a bek el sengkio er a Belau, since 50 years ago el me lmuut er chelechang. Oh, I see. Me ak kmal, e me se a kuk kobung, ak mle kais er a Liberal me a Progressive me aki merous a babier, e meruul a kohi er tir, e omekall a chert el remurt er a Belau campaign. A sengkio a mla mo kired el sumecheklir e ng kmal betok a mondai er ngii. A le denguu a mondai er chelecha el sils. Ngak tia el dirk leker a rechad er a sengkio, ng dirkak el ngar aika el sengkio el bla de print er a outside, print er a Guam, el kuk mera kebesengei. Kemam di omes a taem el ka bo mo siseb aike el sengkio er a envelope el mo kbed e ngar er a edei el telal envelope. Telal a chad a oureor el sebechel, a lsekum mera kebesengei, e ke di mesuk e ng mo next week. Me ng kired el mla mo sumecheklir aika kid el uasei, te mekerang tirka el chad a ngar er a outside e mo sengkio le ng llemeltir. E tirka kid el kmal, tirka el rrir er kid, me kid a tirka el rrir er tir, e a lak el bo el, ikang e te remiid, me kid tia el di mera el mo mekesai. Ng kirel el mo er ngii a llechul a sengkio el mo bleketakl. Ng mla mo taem el deruul a sengkio el mo sebeched el sengkio online. Kid tia el tuobed el mo er a outside, ka mo er a Huriping, e ko el tuobed el osisiu a ududem el di ngar er a internet. Ng mla mo diak sebeched el rullii el mo uaisei. Me a uai chelecha el kuk mla mo, me sei kede, chelecha el sils e ng soal metemall a sengkio, me ng mo obult tirka el chad a ngar er a outside, diak sel sengkio. Mrellii a teruich el sengkio er a, ngar er ngii a box er a Guam me a ikal, kede, ikel embassy er kid, me a consulate er kid, sebechir a rechad el di walk in el sengkio. Oh, I see. E di sengkio er sei kid, le tirka officers er kid el notarize, e di sei kid bo lemerek el count. Me ng send el mei er a uchei er a. Ng diak le kau, e send a kekal mei, e durokl er a ikel, ikang me sel verify se ng mo er ngii a ta el ngerang er a chelsel. Ikel kmal diak el make sense er ngak me kede, se er a kim ngar er a Guam. Ng ngar er ngii a rechad er a Olbiil, kim di lak me aki ulengit er tir a rechad er a House, me bo mintroduce a llach, le tia soad el mo kosokodel er ngii. Tia el sengkio er chelecha el sils. E a voters a kmal betok. Kau a mla ouchais e ak mla verify er ngii el uasei, ngar er a 34% mo er a 40% a rechad el sengkio el ngar er a outside, ngar er a Belau. Tia kmal klou. Diak el sebeched el klou. Chelecha el bla mo er ngii a ikal Zoom, a olidiul, me a ikal cell phone, me a ikang, ng mla mo kekerei a beluulechad. Ng mla mo sebeched a du, me ng uldurokl a udoud, me olengeseu er kid, ng ua de ngar er a, kede kiei er a rua Saipan me a Guam me a Merikel, e di ngii a ngar er a ua semisu. Ng chesar sebechir el di du el obengterir a rechederir. Me ng kired el rullii tia el mo ungil. E a kmal klou a ultutelel, sel sengkio el sils te rullii el mo holiday. Me bo el rechad bo lsengkio. E a kabelment bo loungerachel el oltak er a rechad el mo sengkio. Le tia tekoi er a buai, tia kot el klou a ultutelel e rrang el ng one day er a chelsel a eua el rak, el bo dolterekokl er a rechad el mo melib a future er kid, me a llach, kid me a rengeleked forever. Ngera me ng diak sebeched el rullii el mo mimokl, e tekoi er a kabelment, me a kabelment el oltak er a rechad el make sure me bo lsengkio. E de rullii el mo holiday. Me ng chimo er a tekoi el de kudengei el uasei, kede mla rodelii el mo klalo er ngii, e kongei er ngii le ng klou a ultutelel a mimokl el kabelment er a chelsel, e diak de rullii el mo ungil. Me a ta er a kmal chimo er a tekoi el kmal kumes e kid a renguk er ngii, tia el campaign er kid el diak a ulebengelel. Se di start campaign e eua el rak. Se start campaign e eru el rak. Me ng kired el tukur a temel a campaign. Sel de file a candidates, ua August 7, e sei kid e ng sebeched el menga chesimer er a campaign. Le lak, e ng sebeched el di uchei e kede mo er a, mo, tia el beluu a mo klekool el beluu, me a mesisiich me a rebekeu a take over er ngii. A Merikel a uchul ng uaisei, tirka a mle chedal. Tirka a diak dal. Me ng ungil a rechad el remurt. Ng diak mesped a ududem. Me ng di sei kid el 3 months a uchei er a sengkio, e merekong el bo er ngii a menga chesimer er a campaign. A de diak sebechem campaign er a uchei er sei. E mo meringel a llach el kirel a ousbech a udoud er a taem er a campaign. Le lak, a remera a di mechar aika el obis, e kid a remechebuul a mo diak. A dang di kam rengsi tia kid el uldesuek. Ke mekerang e a chad er a Tngeronger e kiei er a San Francisco. Me ng diak modengei el uasei ng ngar er a delluchel er a Tngeronger, ng diak modengei el uasei ng mlad a dengki er a Tngeronger, ng diak modengei el uasei ngka el leitor ng ungil ng mekngit, e a kabelment a send er a ballot el eko er kau. Ng diak momdasu el uasei a lsekum ke chad er a Belau el dirk ngar er ngii a right er kau el mo sengkio, e se kau tia el uasei se right er kau. Ng diak el kuk el kirel ngar er ngii a kora sesei el film harau le ng A rechad el ngar er a Ngerchelong a loumakit me te harau me a loumenged me te harau me a. Ngera di, kede mekera balance er sei kid el system. Ng diak, ngak a kmal oumera el uasei a rechad el ngar er a outside e kirel kuk ngar er ngii a bleketelir el olengeseu er tir el mer kid. E merekong e ngak a medengei er se er a dongedecheduch er a compact. E ng mle sebechel a rechad er a Belau el ngar er a Merikel, a tax er tir a se a Merikel a ngmai e send el mei. Ng di mo diak kudengei e te ultebedii sei. Sei a kired el rullii, e dirrek el mla mo taem e kuk ask er tirka el chedad el uasei, volunteer e mrellii tiang. Ng di sebeched el rullii el mo lak, ak medengei el uasei a Merikel a sebechel. Me a chad a kmal beot er chelechang el ngar er aika el mesil. E ng sebechel di sel temel a harau a tax. E te di mo identify er tir, e merekong e di send el mei. A Guam a uaisei. Ng di ko se kuk medengei el uasei a Guam. Tirke el harau a federal tax a Guam, especially military, a remit er ngii el mer a Guam. Me a rechad el ngar er a Merikel el ngar er a Belau, te di ousbech er a mesil e. Uaisei. E harau a tax el me a rechad er a Merikel el meliuekl er a beluulechad, include a rechad er a Merikel el ngar tia el Palauan, American citizen, a harau a tax. Ng kora sechelid er a Diaz a uasei ng bek el edei el buil, ng soak me a Guam me a tax. PGST. Ngera mo, a PGST a mla mo tumetmengir a rokui el chad el remurt er a government. A rua se tia ungil, mo se tia mekngit. E ngak a mesa CEO er a Western Caroline Trading Company, George Ruhr. Ng uldesuek el uasei ng omesodel er a PGST, e te mla mo osiik a blil. Se klou el tekoi, ng di ng soak el odekial sei me a PGST. Ke kmo el mo er a kid. Ng diak a kumdasu e rang e ng kmal kid sel dosaod a tekoi. Tia kid a chimo er a tekoi el telkib a mondai er ngak el kirel a bebil er kid. Sel dosaod a tekoi, kede mo er a uchelel e mo medengei el mei. Ng diak di dengar er a melengel e desiseb, e kede mo mlo, me se bek el diak a. Se er a dekot el meruul er tia, e le kede kmal, tirka kid el chad el, tirke el nine el senators, me a 12, 16 el delegates, me a president, tirka el uldubech er tia. A question a uasei, se er a campaign er a 2020, tirka te uluuchais er kid el uasei a lsiseb e te meruul a tax. A uchul me ng kmal kired el mo medengei, me se er a rechad er a ADB el uasei, ng diak kimeskemiu a 60 million el loan, a lsekum ng diak mrellii a reform er a tax er ngii. E luchesii tiang el meskid. Me kede mei er chelechang e kid a medengei el uasei, tia meringel el sel tekoi er a Merikel el llach a 105 pages. E ke medengei el uasei a Chikon a mesaod er ngii. Ngak me ak dirrek el mla menguiu er ngii, dirrek me lmuut er a chelsel, dirrek el sebechek el mo ungil el medengelii. Me ngera me ng dimlak el mo sisechakl er tiang, e ngak a ulengit er a Minister of Finance el uasei, ng diak mei translate tia el mo tekoi er a Belau. E mnguu el mesterir a Belau, a lsekum ikang sebechek el translate er ngii. Le ng ak mlo volunteer, le ng kmal meringel er ngak, se obong ng diak understand er ngii. Tekoi, e mekerang a rechad er a Belau a mo understand er ngii. Ng mle mekngit a osisecheklel me kid tia el ngemuul er ngii. E le a ta er a mle, sel tekoi a se me, a chad er a ADB a uasei tia a collateral, sel tekoi er a Merikel a uasei ng ua el collateral er a title books er tia el loan. Ng di ngka kid a president a mla mo er a Merikel e ng mo $60 million el harau er tia el loan er a next el 6 years. Ng kuk tirka, me ng di kuk tirka, me kom di, oi. Medelang me kom merous. Oi. Me ng tirka kid el ngemuul er ngii, e a ta er a kmal meringel el tekoi er ngii a ngar er ngii a ikel regulations, sel form, sel 502 form. Sel mo mesaod a ikel komakai el part er tia el llach, el dimlak el ngar er a chelsel a klou el llach. E totaut a ikang, sei kid sel ngar er ngii a okol me a derengel, di ikel deduction er a ikal meklou el kombalii a deduct. Again, aike dimlak dodengei. Ngera me se er a losaod er ngii, e dimlak lochotii el uasei a West me a Surangel me a ikal meklou el kombalii a mo deduct a tax er a, diak el harau a tax er a cheluch, harau a tax er a ralm, me a dengki, me a sewer, me a betok, me a employee salary er tir. E ng ngar er a okol me a derengel deduction. Aika dimlak louchais. Ngak a milskak a bebil a information, me ak nguu e dirrek el kmal mlo er a renguk, e kmal dirk mlo medengei el uasei aika kid a meklou el kombalii a diak el harau, e kid a harau. Me ng sei kid er chelechang a kmal er a renguk el uasei, me ngera me ng diak dongelii tiang. Me tia kid a ongtik, me ak ngar tiang e kmung, e ak ulengit er a president, olengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, er a House el uasei, mongelii tiang, ak kmal olengit er kemiu. Mongelii tiang e kom mla mo outudii er a rechad er a beluu, e ngak a dimlak kudengei, a betok el chad er a beluu a dimlak kudengei el uase kid sel lomechar a klalo, e kede harau a tax el 17 million, tia el mlo merek el rak. Tax er kid. Tax er kid el lomechar a klalo. E tirka el meklou el business el millionaire me aika a di mle harau a 3 million. Uaisei. Me kom mla mo outudii, me diak me mongelii tiang. O, ng ongtik el ng mla mo diak el meisel. Ke mla er a smiik a udoud el harau a tia el blals, ng di kede, e dirk harau aika. Ng mla mo diak sel moktek er tia el tax a di keang. E ak kmal ouchais er kemiu, ak kmal olengit er kemiu. Medechel a edei el sandei el mo sengkio. Tia ak mo kom tuobed e suspend er ngii. E ak ouchais er kau, mo er a rechad er a finance, mo er a rechad er a government a stop el diak mharau er tia el tax. E ng diak mo tutakl. Me mrellii, e tia ak mo kom rullii el stop er ngii, suspend er ngii. Me kom rullii a llach el suspend er ngii. E kom mesisiich a sengkio. Di tiang a kmal klou el mla tomellii a klengar er kid. Me a lsekum kom oltobed a refund el ua aika el refund el mo tirka el chad el ua kabelment, a ureor el chad. E mei refund a ududam, aika el 10% el se ki bo mo, aki harau, se 10%. Me at least em refund kuk a 5%. Aika el ududem el bla mlai. Me ki di provide a receipt me a invoice er kemam er aika el udoud el kim spend. Te pass kemam aika el udoud. Ng diak, ng mechas a renguk er kid el ng mechas a renguk er ngii el cheldecheduch el ng tedobech er Belau a se tia meringel, a tedobech a se tia uriul. E ngak a mla rrenges er a merreder er Belau el mle liuekl. Ng diak a ta er tir el omdasu a se tia mekngit er kid. Te di ua se tia off timing me ak mereng a sulem el outspoken el kirel a lifestyle er a rechad er Belau el ng meringel tekoi a lemeringel a klengar er kid. Uaisei. E le aika el rokui el tekoi el mla medung, tirke el kot el victim er ngii. Tirke el mesuk a Social Security, me a remesuk a retirement. Uaisei. Le ng sel mo mes er a ngar er ngii, e ng mle ngar er a ududir a rechad er a government across the board. A rechad er a private a bla lemechiseksikd a kombalii le ng te mle ngar er a ududir er a minimum wage. Me a chimo er a kekerei el kombalii a kungedecheduch er ngii el uase olek, mle $3.50 a kombalii er kemam. E a resupervisor a $5. E kom ngar er a minimum me ng mo $5 ngka el meseberikl. E a supervisor a diak a mla ngar er ngii, e a llach a diak require er ngii. Me ng choitii a ureram e merael. Kam kora choitii a uldesuem er kid. Ng diak, ng hale di ouchais er kau el uase, ole ngak a telkib el sel bo er a minimum wage me a ududir a rechad, ng telkib el ngar er ngii a klemedengei, ak mla meruul er ngii er a, ouchais er kau er a 70s er aika el kombalii er Belau. Me aike el rokui el basio el bla bo kureor er aika el local government me aika, ak meruul a personal form er tir me a regulations er tir. Ng kired el a minimum wage me a salary increase er a, ng kirel meruul a omesuub er ngii er a kid a omes er a beluulechad el rokui. Ng kired el mesuub. O, ng kirem el suub, le sel mo lekoi er ngii. Sel lsekum a ongeseklii a ududel a chad el ngar tiang el mo er tiang, e ngike el kuk ngar er bab a mekerang. Uaisei. Me ng diak di create er a tia el imbalance me a biruk el tekoi, ke create er a mekngit el feeling. Mekngit el ki mo se, e ngka ngerang, o ngka kuk di uleba orik, e ngka a ngar er a skuul me ngka, e ngka kid el mla metitechakl, e diak a ikang. Me ng kuk mla force a kombalii me te kuk mo olengasech a ududir a rechad. Tia diak el make sense. Diak el sebechek el kongei el kmo mengilt el mo er a obis a buai. Diak el sebechek el kongei el olengasech a ududir a rechad me a ngii di el, me a minimum wage, el diak omesuub er ngii. Kmal kired el suubii aika el tekoi. Le kmal ouchais er kemiu, 1988, e ng dilubech tia kid el pension plan. Ngak a bla el governor er a Ngchesar, me ngak a lilechesii a babier er ngak el mong, e mle testify er a committee er a John Sugiyama. El kirel tiang el uasei, ng diak a mei mo dak aikang, ngar er ngii a SS er kid e ng ngar er a pension, ng diak a mei mo dak aikang, e tia kmal di chimo el system el di olterekokl er a uasei, sel bo lemerek el oureor a chad, sel retire a chad, e ng mo take care er ngii. Tirka el mlengiis a ido. Me ak, me ngera me kom rullii a chimo el kuk, tia el pension kuk di mo er a rechad er a government, e diak el bo er a ngar er a private sector. Ngera me diak mngar el me lodak e meruul di ta el percentage el pay el take care er aika. Me ng sei kid a, me ng diak el make sense er ngak a tia kid el, le a problem dimlak omesuub. Kid a mesuub el uasei chelecha el beluulechad, a technology me a tekoi er a uldasu me aikang a remurt a uldasu er ngii. Me a tekoi er a llach, me a tekoi er a babier, me a tekoi er a ochur. Me ng diak el sebechel el di mekiis, ak di nguu a minimum wage el mo 4.25. E merekong el mo $5. Ngera el beluu a ikel di tekoi er a chereomel a derurt er ngii. El di omes er a ikel mo ungil er kid a boket er a rebebil er a rechad, me a mo ungil er a rebebil er a rechad. Kired el stop er tiang. Tia a rechad, kid a mla ngosechekl a beluulechad. Ng mo diak el sebeched el melemolem er tia el di remurt er a kora klausechelei, klauchad, ng uldasu a ngerang, e karuruul er tiang, e meruul er ngii. Ng mo diak. Sel last el kerik a kora di tekingel a pressure er a politics er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Kede kora kmal uase, ngera me ng diak a cherrodech, ngera me ng diak a cherrodech, ngera me ng diak a cherrodech. E kora lebo er ngii a cherrodech e te mo osiik a stoa er a George. E ngak a mechisiksik a bdeluk el kmo uase, se part er a politics e ng diak el part er a stoa el mle close me a diak el, kid a all of a sudden e kede mesa ngka el rubak el mlo part er a politics. Uaisei. Se ngera uldesuem el kirel se klou a belkul. Kmal mekngit a rokui el tekoi, e ralm e ngak a mle er a elii. E mla er a Saibal e mo medengelii tia el tekoi me ak mle siraber er ngii. E ng mo omolt el uasei a chad el ulemoes a ulemoes er se er a ongeua el ureor, tia el merek el ongeua el ureor er a Mochutau a ngar er a 2:30. E a Tamara Boys a mlo er se, aike el shelters aike er a tia el stoa er a George, er a Serbabel. Siliseb er a tia aluminum, e tmuu er ngii el tuobed el mo er a Celtic el simer sel blai, el mo er a suub er a kbo. Sisiich el boes. Me ng sel domes a kot e me se ng milgram a uaisei kid el boes a ngar er ngii, ngika ng mera el 22, ngike el aircon el ousbech aika el bomb. Me ng a di question a uasei, a George a dodengelii el private el chad. Chad a siobai. O, chad a siobai. El a kid el uasei ta er a kot el meduch el chad er a siobai. Kekerei el chad a mla nguu a skulel, e mla mo ta el rak me a 10 el rak me a derengel el lorurt, successful a siobai er tir a Saibal, e mei er a Belau, e mo er a West, West a siobai er a betok el chad er a Belau. E ng mlo tuobed el mesaod er tiang, e ng ulemes er ngii e tir el di beches el kmo el uasei ng ta el mo tirka el chedak me a rechad er a Belau el kumes er tir me a meruul er tiang, e ng di ungil er a bedengel. Me ng uaisei kid, me ng kuk, of course, ng oldubech er a Madrengebuked me ng mlo tuobed er sei kid er ngii, e ouchais er a klemera el tekoi el kirel tiang. Me a di chimo el rolel a uasei, a lsekum kede omekoad er a ikel tekoi, a ikel tekoi el lolekoi, e ng kired el oltobed a rikuts el open. Ber a TV mo, me a president, me a minister, me tirke el chad el oldubech er tir, me tirke el ngar er a Senate el oldubech er tir, me a House, el tobed el ouchais el uasei sel bla lotebedii a sel campaign er a committee er a Madrengebuked er sel bai. Aike el ngar er ngii a blulak. Le ochur a diak el blulak. E ngak me ak dirrek el mla check el uasei, aike el ochur a tilobed er a finance. Me a question a sel bo el uaisei el kakerous a uldesued a tekoi er a politics. Se mlo er ngii a ka medengei. Se ulektak. E ka medengei, kid a mla remurt a betok el kid el uldik er a Belau me aika me aike el klakoad me aika el rokui er a politics a uchul. Se a mle uchelel sel ngar er ngii a omekdakt el uaisei. Me ng kmal mekngit a renguk er ngii e le ng a remerreder me a rechad el olab a klisiich er a blil a bulis me aika el a di lmuk er ngii. Se kirel a minister er a justice me a mle ta bulis. Me te ouchais el uasei, el chelecha el sils e ng ongeru el ureor. Se dilubech er a ongeua el ureor, kmal ta el sandei a nang. Ngera me a rechad a di lmuk? Dimlak lebo. E kid tia el omes er a Merikel. Alii, tirka a edei el dart me a derengel miliol el chad. E di mad a chimo el ngalek me a lechub e mo dibus, e a Merikel a di mo nguu el rokir. Ngera me ng uaisei e diak el oltak? A uchul me ng klou a ultutelel, omomes er sel, aike el 16 el tekoi el kulekoi er a, sel kmal klou a ultutelel er ngii el tekoi a sei. Kirel mechelins a kabelment. Rechad er a Belau a kirir el medengei el uasei ngera ngar er ngii a kabelment. A tekoi er a kodall, me a tekoi er a boes, me a tekoi er a violence, a kirel a kabelment el diak el luk er ngii. Ng kirel di mle sel ongeim el ureor te ouchais er tia kid a dilubech. Le sel tekoi a udengelii. Ng melutk el omekdakt er ngii. Me ng sebechel kuk mo uaisei a kuk ngar er ngii a rechedal. Me a rebebil er a kuk ko a medengelii el chedal me a lechub e te, ikal mesa el di uasei, okay. Te mo take over. Kid a lomes er a Merikel. Reciprocate er a issues. Oi. Me ng kmal olengit er a remengeteklel Belau. Tirke el olab a klisiich me a omerreder er tia el beluu. Bo le address er tiang. Ng diak el sebechel el uaisei kid el medechel el belechal. Ua ikel kodellel ngike el buik er a Merikel. Kmal, se ng kirel mesaod, put to rest, ua se ngkang kmal milekera a mad. Me ikal tuobed el mo ua koi. Le uchul ak di, ak mla oker er tirka el ngar er a belechad el uase, ak mo ngelekem e ng mekerang. Me ak kuker, ak mo sei kid el bos me a bla, a George. Ai kora, kemiu el kuk active er a kuk obengkel a Surangel. Mo uaisei el tekoi el kora kemiu. Di ungil er kemiu. Ng mla mo kired el omes aikang. E ngak a mla dulii me te kuk dulii. Kid a rechad er a Belau a kede ousbech a medobech. Sei kid el expression. Ngka a sebus a, ng kekerei el ngii, me kid a lomes sei kid el, kal ngar tkul a cheldukl, te uase ngka a medobech. O, ng klou, me ng ua unrealistic el tekoi. Kuk a chad er sel ta er a beluu, el kuk ngar er ngii a rolel el mo er ngii, el uase kede okulul a temel. Me ak kmal olengit er a, ka mla ngar er aika me ke medengei. Aika el uldik er sel state el kekerei, e ng kired el smecheklii. Le sel bo el klou, alii, tia sel le kar dangau er tiang. E ng kired el uase kede mekerang me kodir. E ka kmal medengelii, le ke mla ngar er ngii, me ngak a mla ngar er ngii, me meringel tekoi. Ng ta el kmedul. O, uaisei. Diak, me a kumdasu e Ngirmang a ikei a kora mle kerik, e kid a kmal ungil a temed. E ka kumes er kau, ke di rirellii a slogan er a obekuk er a Miss, Voice of the Voiceless. Di me kbeskau aika el medechel el ngar er a eai el bung. Moltaut er kau er a buai, e ikel kerik a mla mo diak mle. Diak, ngak a kmal, ak kmal di ouchais er kemiu, ak tirke el mekngit a ngerek el chad el, you know, ng ngar er ngii a ngike el rubak el blek, merrodel el mo er ngii a kmal, ng ulemekerreu er ngak a kmal mle chelechang. E a problem er ngii a kmal mle bekeu el chad. Di dimlak sal bekeu er a omesaod. Bekeu er a, me ngike di mekiis el mo soldang el mo tir a rubak me a mo keang. Ikel, oi. Me a sensei er a skuul, se ko a klang el mei er a blai, ngike el soiseb er a reomel, oi. Me ngak a kuk, ng di kmal di melekoi er ngak a tekoi, e mo tekoi el ngak a se, ungil. Kmal diak sebechem el mesa a biruk el tekoi. A lechub e ke mesa a chad el oldechelakl er a dak el, me aikang, e mecherei. Ke mo soiseb er ngii, e smodii. Ng uldurech er ngak el uase ke mo koad, e di ngak a kuk diak a chad er a klakoad el, a rsechek a kuk diak a chad er a klakoad el chad, me ng telkib el betok a tekoi el kusaod, me a tekoi el kulekoi, me a betok a lmuut a rechad me, mo chedam di ngak, ei, lak di mo saod aikang. Me di mo oltaut er kau, di mluut er a klauchad, me mo, a lsekum mo ikang, mo ngeseu er a rechad er a udoud, me aikang, lak mo saod a tekoi. Me ngak a kmal, ak kmal oumerang el uasei ng kirel a tia el kabelment el ngar er a chelsel a kirel el mesaod a tekoi. Ngka el rubak a, me a tekoi el kuk lemeduch er ngii, ng kirel el mesaod aika el tekoi. Le lsekum ng diak el mesaod a tekoi, ng diak sebeched el smechokl a mondai er kid. Even a bo dekautok me a bo dekasoes, e merekong e te chabangel e te saod aika el tekoi. E ngak a ta er a tekoi el kim rurt er ngii me ng rubak a tekoi er a melisiich er a klebelau er kid me tia el tekoi er a siukang, me a tekoi er a dui, me aika el mondai er kid. E ng kede mo er a kort e kaututakl e betok a tekoi el doruul el dirrek el mla oiseksek tia delongeled. Me ng sel chimo el tekoi el kumerang er ngii a uasei, kired el kasoes e kired el cheldecheduch. Le lak doterekokl aika el tekoi, e even a dekautok. E me de subii a klebelau er kid er a siukang er kid. Kom medengei el uasei aika el ngar er a uchul me a bek el klobak er a Belau, a bita el bai, me a bita el bai, me a bita el klou, me a bita el. Le sel lebo er ngii a mondai, e tir a mo, tirke el uaisei el obals a chad sel temellii a telemall, e tirka el bita el di, tirke el ngar er a even number me a odd number, tirke el dimlak el temellii a side a tir a oltutakl, e tirka el kuk ta er tir a temellii a telemall. A judge. O, diak a olengeseu. Olengeseu. The defend. Prosecutor me a defend. E sei kid e tir a cheldecheduch el mo losiik er sel llemeltel a tekoi. Me te kmal spend a temir el cheldecheduch. Me a uchul se de mekekerei, e kede omes er a rukdemeled me a rubekul, el kmal spend a taem el ngar er a bai el cheldecheduch. Me ng sel bebil a taem ak mo oker a demak, dam ngera me kom di cheldecheduch el taxes mo klebesei. Alii, te mesaod a tax, a head tax, tax er a bilis. A mondai er a rechorech, a lekong te sesei el techang a. E spend a tela el klebesei el mesaod aika. E a demak a uasei, ngalek, ng diak sal mo dodulak, dosiik er a, ng diak di dosiik er a klemerang me a lemterekokl, dosiik er a reng. A dodengei e medengei el uasei ng kuk olab mo er tang, olab mo er tang, kede osiik, sei kid el llemeltel a tekoi. Sei kid a chimo er a tekoi el me a kumes a Olbiil er a Kelulau er aika el merekong el betok el rak. Me mesa ngii el uasei, sei kid a chimo el keruul a rullii tia el beluu el mo sebeched el spend a taem el cheldecheduch er a delongeled. A bo dekaumondai a dobiil el mo bitang me a bitang. E ng kired el kudmeklii. Me a chimo el tekoi el sebechek el iaksok er kemiu a uasei, a rechad er a Belau, kemiu a kiriu el medengelii a government er kemiu. Constitution er kid er a Article 4 er a Section 6 a kmal bleketakl el uasei, ng kirir a rechad er a Belau el mo medengei el uasei ngera ngar er ngii er a government er tir, ngar er ngii er a beluu, e otobed a uldesuir. Sei kid a sebechek el mo rullii el uasei ak mo obengterir tirka el mo mengilt a lsekum ak mengilt. El ouchais er kemiu el uasei ng diak a mo medechel. Me kemiu el uasei ngera ngar er ngii er a government er kemiu. E a bo le ngar er ngii a Olbiil a kuchais er kemiu el uasei ngera ng kldmokl el kuk ngak a mo kuruul me a ureor el bo ruul. E a bo lemerek ak me report el mei er kemiu. El mo er a point er a mo sel ngar er ngii a delongelel a session, e ak mo merael aika el beluu el omes er kemiu, e tuobed er a TV me a radio, el ua tia el kuruul er ngii, el dimlak kududel el kirel, e dimlak ngar er a obis, e meruul er ngii aika el merekong el rak. Sei kid a sebechek el iaksok er kemiu, e ngak a kmal proud el chad er a Belau. El a kural me a Guam me a Saipan, ak dirrek el mle meet tirka el leaders er a sechelik, dirrek el kmal oldanges er kid er a teletelel er a sei kid el sel bleketakl er kid, el di beches el mo dechor e uasei tia kid a uldesuek. Me ngak a kmal olengit er a techall el mong, ng di ngak a mla mo klou el rubak, me ak mla mo klou el chad, me a di ta el president er a Senate a klou er ngak. Kemam el remurt. Ng di kulengit el se beskak a techall me se el odars a ikel kuk kesai el experience er ngak me ak lemedengei er ngak, me a ikel kuk bla ksuub er a klechad er a klou el chad er tia el kuk mera el mle eua el rak. El a se a uriul er tia kid, of course, ng tirka el sebechek el kmal mla mo klou el chad. Me ak kulengit er tia el techall. Ng di kemam a betok el remurt, like 26, e 15 el chad a siokel, me ng ngar er ngii a kmal betok a deruchall el medechel. Di msengkio er se, msengkio er se last, me a lechub e mstart er a last, e msengkio, bai kau. Ke number 15 ba msengkio. Oi, me mlo mesaul a Moses Ngirmang el me ousbech er a TMC el mo sebecham el kuk cheldecheduch, otobed a ikel ngar er a uldesuel el mei er a rechad er a Belau el rokui. E ngkang a slogan er ngii a The Voice of the Voiceless. A number er ngii a number 26. E ng ua er ngii a 775-2005, me a 488-6626, me a email address er ngii a muludong@gmail.com. Kom kmal mesaul, e kom kmal mesaul Moses, e tia el techall, e good luck. Me le uaisei a tekingek bo ltobed er a ngereker a beluu el me ngak e di ba. Alii, ngak el Moses Uludong, el remurt el mo er a Senate er a Olbiil er a Kelulau er a merael mei el eim el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil. Ak ulengit me mletkak, le kmedengei el uase ak bong. E sebechek el remenges e otaut a urungulem me a uldesuem el kirel a kabelment er kau er a chelsel Olbiil er a Kelulau e me ouchais er kau. Me a number er ngak a 26, ngar er a ballot. Ak kmal olengit me mletkak. Kmal mesulang. Number 26 er a November 5 er a mo er a Senate.